Čaute ľudia, dneska si natočíme pokračovanie Rivals 1v2 Viral Station mapa a ja zase budem používať moje kombo RPGčko, použijem Energy Gun, motorovku a trúbku. Tak. Šmiknem sa, dám trúbku. Tak, idem. Tady je Pam. Pam. Kde je? Pam. Napíšte do komentáru, co je vaše najobľúbenejší zbraň. Či RPGčko alebo snajperka. Také vaše najradšejšie kombo. Moje zatá asi RPGčko. Nevím ale vůbec, kde jsou. Jak to, že ten turbo žije? Tam. A horší, kde je ten druhý? Toho jsem ještě neviděl. Tak, pozriem se. Kde je? No já ti nevím, kde je. Kde je? Mě zajímalo. Keď jste ho někde viděli, tak napište do komentáru. Tady je. Pam. Kde je? Pam. Zabijem ho s tímto lasergunem. Dobre, počkaj, tady sa dá nasadnúť aj do vozíka. To je vtipné. Bam. Tak, kde je? Pam. Neutekaj mi. Pam, je mŕtva. Kde je ten druhý? To není fér, oni idú všetci proti mne. Ale ja si verím, ja ich určite dám. Oni mňa zapálili. To bylo mega chytré. Pam. Tak. Kde sú? Bum. Ja ich nevidím. Pam. Strela. Pam. Ach jo, prehral som. Ale skoro som ich dal na remízu. Teraz sa cítim naladený. Teraz ich určite dám. Tak. Pam. Radši už jen tu zbraň chvíľu, toto kolo nebudem používať, že je RPG. To nevím, kde sú. On hrozně skáče. Já nevím, kde je. Tady, bam. Protože neumřel, bam. Kde jsou ty druhý? Tak, zaberem si motorovku a rýchlo odjedem preč. Tak. A zkusím ho zatať pohľadať, kde je. Chcelo by to vyliesť na nejakú budovu. By sa pozrel z vrchu. On hen tam je. Ale nevím, jak tam dostrelím. Kde je? To je divné. Tady není. Kde je? To by zajímalo. Hral na remízu. Ne, vyhrali, ach jo. 1-2 vyhrávajú.
Toto možno nebude výherné video, ale ja dúfam, že bude. Aj keď to zatiaľ tak nevypadá. Tak, pôjdem tadeto. Tady. To je ten, co hraje na remizu. Ten je ťažký, ten zabijeme prvého. A ešte tento. Pam. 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 2-2. Možno to ešte vyrovnáme a vyhrajem Dovi. Napíšte do komentáru váš odhad, jak to dopadne. Tak. Šmyknem sa po zemi. Kde sú? Idem sa pozrieť z vrchu. Kde sú? Idem sa pozrieť z vrchu. Tady nikto, idem ešte na rebrík. Ja už mám z tých rebríku bolá ruky. Tam je. Bum. Tady je bum. Bum. Kde? Tady, tam. Toho jsem zabil, kde je ten druhý? Kde je ten druhý? Tak. Idem. Kde je? To by mě zajímalo. Tam je. Zabil jsem jich, dal jsem to. Tak. Takže už je to 3-2, za táto dávam dobre. Tak. Vezmem si brokády do ruky a idem po nich. Kde sú? On strieľa. Auto, čo bolo? Kde je? Zabil som ho. Tam je ten druhý. Ja mám jeden život. To je tesné. To je tak tesná hra toto. Keď pôjdeme tam, tak uhorím. Ne, ja som vypadal z mapy. 3-3. Možno to ešte vyrovnám a bude z toho výhra Dovi. Tak. A som ready. Kde by mohli byť? Asi už ma vidia, keď strieľajú. Podozrivo. Ja ich nevidím, ale oni mňa. Hen tam je. Oni už o mňa nevedia. Ach jo. Rýchlo sa premyslím. Tak. Tady je. Ale ja horím. To asi nebude dvakrát výjemné kolo. Bam. Prekládko. Bum. Tak, tady je. Musím ho zabít. Bum. Mne sa to seklo, ale dal som to. Zostalo mi 3 životy. 3 životy mi zostali. Takže možno to ešte dáme. No, dúfam, že teraz sa nebudú skovávať, lebo to by bylo hrozné. Tak. Šmyknem sa. Nikto tady není. Mega zvlášť. Tento jeden už o mne ví.
Tak, doufám, že ho mě neviděl. Tak. Tak. Trefil jsem ho. Tak. Trefil jsem ho. A kde je ten druhý? Kde je? Můžete mi někdo poradit? Já nevím. Tady. Dal jsem ho. Petri, toto bylo napínavé, ale dal jsem to. A lajkujte moje videa, odebírajte. A pro dneska